lamshogo jotono haino hoi ani YouTube channel o wngkha ani amani kamio koksungmani panda wngwi tongo family ni borok no hangkai chungbo thanglaikia hamno bo twlangwi thangka hamkhe to mirik mani tei testa sasidi Aswk ke mirik go hingke oro emotional bo ma wnglaio tamoni himale khoroksa bwsajak no si kaiui rohornani ba belai no mane kosto khe ma rohoro ta tonmo ma tonya bwrwi bwsarok no ba hingke obo hingke ani friend ni bini buphaiyung ni kailabari bo ma phailaiyoka chwng omonkhe mandai o wngmani hingke o dino ang hamno bo belai khe uanaka bo kailai panda o ano logi rwwi mai chanani chukha hinui ang ma uansukha chatwi ro aswk chaya phano kisa kisa khosaui chai tongo ta hingke last o hingkha bui jotono bachabai nai bafru bono chabai bafru tei mai khosa khosaui chai tongo wngkha jotono naijang tamsong tong tini tamsikong bono khamka song khamka yang naisila yang go khai phantok sokmani naigana yang khai thapao mungsa sokjak tongo bisingo phantao mas deng khaimi duta kana muda mungkha sido muda mungkha na baba mungkha na angos pun khajiya kumte ke phantao mas deng ok tsta ja yang asa sal kai phaiuka yang 8 baji khangka ba yang katam na khayu yang moi ko tam juta kaya juta क्यों नहीं पहनती जाओ जूता पहन के आओ और phantok tongo no yo yinha no ro de dai ta ti ko to god nung thana masakare jingjina jingjang jijiri jingjang jispa nana pu neng kailabari thana da tesa kailabari tongadi komona hagana khebui hello phongkha di porsang na nai tongkha phongni to mai chai pai kha tabuk di poro pokti baja khair ma sao ga ka phungo emne ruti saman do tini khai ruti ang koi simi tongkha ta bat khaijak ako babon simi lepsa chanang phuruka ye tabuk tiporo ruti chasinai tongata ngai sarigo kailai panda tongo yango mia bo kailai panda thangkang amse ang vlogs khaijak liya nahari ang bumte haing thangka bomde tongmani bomde heng thangka tabuk ang poroka thangkai phone phai tonga tongari tam sai dong homo ang vlog rokse khaijak liya kailai panda rogo thangkai je japhan thangka keta aigi to khaibele na je japhan thangka keta nogo tong furstem sang video rok khainani mutumaya engkai buino mangsin nugu mobile rok sagi tongma rok ang hain malang nai to means ang khainani musungya da hinai na ang chrai bai da paile yabon bagai da khaimaya mane amtei no kisa khaina o musung yango hingkai tai yang chrai bai bo paile hingka ba khaima yang thangota amtei hai hingkai miya kaile panda thangphai kya ang ani friend ni bini buphayong ni ta hingkai pirok mani kisa orangka so aboni bagai video complete khaimali ang afro sai deba phone phai tongo nai so phone phai tongo ni sai deba pro by call khayo nge phone hingkai baba nai tongo ta mobile o yang hamno hingkai tv phunugui ma tongbla abon bagai hingkai afro ang call back khaika bai no ani ko te kaisa phone bai ta ang waisa blog o ang sajak norong no
ani yong beribo sorry hamya kisa pre khai phaidi hinai bini cancer wngmani abo miya hangkai bai khobor rohoruta yong beri kri ka hinai belai no kosto mani thangka ano busuk se call khaibo call khai kaham hamya sungo bahai tong berai phaidi chin nogo rok hinai ta angbo thango thangya lengya thango topona aswk tangwi manya ta hamni bufano bo bini nogo berai phaidi hinai sa samani talang malia phunogwi malia ang bini nogro o waisa nog yang para jompuni kifil furu afuru talang nani hinai tongmase hamni bufa bo horang khanai phai paikha para bo abon bagai talang simalia ang phunogwi simalai liya malai re simalia ang bongno emne to chin nogro phai puru to malai khe to bo bini nogo talang na musung manita hamni bufano khaimalia ang abo o life rock belai no tam hinai tini tongo khana kurui amte hai pa waisa sida da thang pai kya ma hai ta kha yong se jong no khibi kalang ka aste aste khe yakar kalang bai kha jong no sangsar ni raida to amte no tofano অনেক কষ্ট বখাও অনেক কষ্ট মানো দেখে চিনি বড় जोंनो यागार गलां खांखाय जों बसक गुबै खतर न जों दैमा दं जों साइमानो जतनो जों वाइसा थांनाय हिनै गोलैबाय क्या Daklaini poila wakre monster khage simaya hanyo kusuk ka ba ge wakre wo tomato ranai ge alu rukjagnai kathi da ta mui songlai nai tini ha ta mui songnai mama saga de alu buti आलु बुदै संनाय नोंआबो सिमिदा संनाय हा आबो सिमिदा थक जोंनो द बिको अन खायदि गेस बेरादि थापावो बाबासि थगै मा दंना क yang binda do na tv phunong na bagai yang ga mothongai ma dong muko khai biko alu